Di siang malam mencoba cek kotoran murai batu trotol betina ya, yang dimana pas saya cek kotorannya cuma sedikit ya. Yang kita cek cuma sedikit kotorannya, tadi pagi lumayan banyak, tiba-tiba malam ini cuma 2 tetesan kotoran aja. Apakah ini ada timbul penyakit ke murai trotol kita? Apa kita tidak tahu. Untuk kedepannya akan kita atasi, jadi lebih baik untuk kalian yang pelihara murai harap berhati-hati terlebih dahulu cara merawat murai. Kasih infonya Min, thank you.